بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. Ibá óiye dé Suratul Hajj, 16 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofuranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba bicí rahám goróiya yó. وكذلك أنزلناه آيات بينات. Allaye hoódde, e endhikka aññí kúla kúla ayat ókkol aññí nazil goijjí. Allaye hoódde, e Qurán ibár ayatoré kúli diya giyé, zahér gorí diya giyé. Allah subhanahu wa ta'ala Suratu Fussilator mazé Allah subhanahu wa ta'ala cúruttún formaiyé, حم تنزيل من الرحمن الرحيم. E Qurán ibá, kitab ibá lamai diya giyé, nazel gorá giyé, Rahman, zibá bicí Rahman ar Rahimor torfottún. كتاب فصلت آياته. Ibá endilla uggúa kitab, zibár ayatoré tofsil goríyaré, kúli kúliyaré tofsil gorí boyan gorá giyé. قرآنا عربيا. Qurán ibá Arobir mazé, لقوم يعلمون, ze koume e Allar ayator malumat iín lor, zani lor, buzí lor, hé koumolla. Tóile báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala ki formadde? Ayatoré Allaye hoódde ki, e endhikka aññí kúla kúla ayat ókkol aññí nazel goijjí. وأن الله يهدي من يريد. Ar hámaká Allah subhanahu wa ta'ala e ayat iín loiyaré Allaye hédayot haré goríbo dé, zaré Allaye erada goré, zaré hédayot goríbolla erada goré, Allaye zaré hédayot goríbolla saá, e manúic híbaré Allaye hédayot goríbo. Allah subhanahu wa ta'ala oinno ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala báiyain formaiyé, Allaye haré hédayot goríbo dé. يهدي إليه من ينيب. Allaye hédayot goríbo dé ó manúiccúare, zibáye Allar mikká enaba goré, Allar mikká zúke, Allar hotá iínoré buzí loibolla joddu juhud goré, kucíc goré, Allar kitabor uore iman aníyaré, Allar hotá iínoré buzí loibolla mehénnot goré, Allar mikká zúke, Allaye hoódde manúic híbaré Allaye hédayot goríbo. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. إن الذين آمنوا, hámaká ó manúic, ze manúic ókkolé Allar kitab ibár uore iman ainné, kúla kúla ayat iínor uore iman ainné, iman aníyaré, iman ainné muúmen óiye. والذين هادوا, ar hodún manúic, ze manúic Yuhúdi, Yuhúdi boni giyé goi. Kessú manúic Allar kitabor uore iman ainné, muúmen boinné, ar kessú manúic Yuhúdi boinné. والصابئين, ar hodún din sára, sabiin. والنصارى, ar hodún nasára boinné. والمجوس, ar hodún oin fuza goróiya, mojus. والذين أشركوا, ar hodún ó manúic ziíne Allar loiyaré córik goijjé, mucrikin. Allaye hoódde, إن الله يفصل بينهم يوم القيامة. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala e manúic iínor dormiyanor mazé Allaye kiyamotor din fáisala gorí dibo. Hodún manúic Allar kitabor uore iman ainné, ar hodún Yohúdi boinné, ar hodún Sabiin, ar hodún Nasára, ar hodún Mojus, ar hodún Allar loiyaré córik goijjé, mucrikin. Allaye hoódde e manúic iín beggúnor dormiyanor mazé, e manúic iínor dormiyanor mazé, háilla kiyamotor din Allah subhanahu wa ta'ala fáisala gorí dibo. إن الله على كل شيء شهيد. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala hár cizor uore Allah híba óiye dé cákki, Allah híba óiye dé gobá. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, ألم تر, ki tuñí nodehór? Ki tuñí nodehór? أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. Allalla asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggúne Allalla sójida goredde tuñí nodehór? والشمس, ar cómsoye Allalla sójida gorér, والقمر, héndilla sane sójida gorér, والنجوم, tara ókkole sójida gorér, والجبال, faár ókkole sójida gorér, والشجر, héndilla gas gusala ókkole sójida gorér, والدواب, ar ما يدب في الأرض, zominor mazé zedúkkun jandar ókkol asé, iíne Allalla sójida gorér. وكثير من الناس, ar manúic ókkolor bútottún becá bicí manúic ókkole Allalla sójida goredde tuñí nodehór? Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Allaye hoódde, asman ókkolor mazé, samawat, asman ókkolor mazé zoto kessú asé, zominor mazé zoto kessú asé, iín beggúne Allalla sójida goredde nodekór? Héndilla cómso, san, tara ókkol, faár ókkole, gas gusala ókkole, ar zominor mazé zedúkkun ما يدب في الأرض, jandar ókkole, ar manúic ókkolor bútottún becá bicí manúic ókkole Allalla sójida goredde tuñí nodehór? وكثير, ar حق عليه العذاب, ar becá bicí manúic ókkolor uore Allar azab sabet ói giyé goi. ومن يهن الله فما له من مكرم. Ar Allaye zare ehanot gore, Allaye zare beizzot gore, híte izzot hoçé faibo? Hítare izzot hone goribo? Allaye zare ehanot gore, beizzot gore, ó Ó báiyain, iín hotá ki hoódde, ze Allar ayatottún hedayot nolor, Allaye kúla kúla ayat ókkol lamai diyé dé, tofsil goijjá, tofsir goijjá, kúli diya, hedayotor ayat ókkol, e ayatottún hedayot nolor, buz nolor, zani nolor, tóile hítare Allaye beizzot nogorí, hítare ki goríbo? Tóile Allaye hoódde, "ومن يهن الله", Allaye zare ehanot goríbo, beizzot goríbo, "فما له من مكرم", híte izzot hoçé faibo? "إن الله يفعل ما يشاء". Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala zendilla saá, héndilla goré. "هذان خصمان اختصموا في ربهم. هذان خصمان اختصموا في ربهم. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد". "هذان خصمان اختصموا في ربهم". Allaye hoódde, e duwa, duwa muhásama goróiya. Uggúa óiye dé Allar kitabor uore iman aníyaré amole salihat, eslar salihator amol ókkol gorér. Allar kitabor uore iman aní, uggúa jamaat muúminor jamaat, ar uggúa jamaat Allar kitabottú niyoli Allar loiyaré ki gorér? Córik gorér, Allar ayatoré kufúri gorí diyé. Tóile e duwa muhásama goróiya, duwa jamaat, duwa muhásama goróiya, iíne ki gorér? Robor mutaallek muhásama gorér. Allaye hoódde, "فالذين كفروا", ze manúiccíne Allar kitab ibáre kufúri gorí diyé, Allaye hoódde, "قطعت لهم ثياب من نار". Hé manúic híinolla oinor sóub, oinor siyab, oinor hoororé tarálla haça zaibou. "يصب من فوق رؤوسهم الحميم". Ar gotgoçaiyaré zoledde oin, e zoledde gorom faní, gotgoçaiya gorom faní hítarar matár uottún dháli diya zaibou. E manúic híinor matár uottún dháli diya zaibou. "يصهر به ما في بطونهم". Hítarar feçor mazé, tarár feç ókkolor mazé añti gila ziín asé híin goli zaibogói. "والجلود", héndilla samara ókkol goli zaibogói. "ولهم مقامع من حديد". Aró héçe ki asé? Luwár áñtura ókkol asé. Ó báiyain, Allaye hondilla goríyaré azab dibou dé, azabor torika, Allaye keéngorí azab dibou dé, iín Allaye añáráre boyan gorér. Haré azab dibou dé, azab dedde haré? E Allar kitab ibár mazé kúla kúla ayat ókkol Allaye kúli diyé dé, tofsir goríyaré, tofsil goríyaré kúli diyé dé ayat iínor malumat loiyaré, e kitab ibár uore iman aníyaré, ze manúic ókkole Allar kitabor uore iman no anér, Allar kitab ibáre fiddí aijjé, ibáre féla, ibáre híjrot gorí diyé, Allar kitab ibáre tokzib gorér, e kitab ibáre misá banai der, e manúic iínor mutaallek Allaye boyan gorédde, manúic iínoré azab iín dibou diya. Aró itarálla ki? "ولهم مقامع من حديد". Itarálla luwár áñtura ókkol asé, e jahannamor oinor mazé. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم. Zeéñtte zeéñtte hítara perecan óiyaré, gomgin óiyaré, é jahannamottú niyolibólla erada goríbou, أعيدوا فيها, hé jahannamor mazé arekbar eada gora zaibou, golai diya zaibou. Aró taráre hoó zaibou de ki, وذوقوا عذاب الحريق. Tuáñra jahannamor mazé zoledde, gotgoráiyaré zoledde óinor azabor mozaré cóko. Toi baade arek kisímma maincór Allaye bocarot der, ze manúic ókkolé Allar ayat, kúla kúla ayator uore iman aníyaré salehátor amol goijjé. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Hámaha Allah subhanahu wa ta'ala dahél goríbou ó manúic ókkolóre, ze manúic ókkolé Allar kitabor uore iman ainné, biccác goríyaré, وعملوا الصالحات, salihátor amol ókkol goijjé. Allaye Allar kitabor mazé ziín amol goríbolla Allaye hókum diyé, iínor uore amol goijjé. Tóile hítararé Allaye eén jonnator mazé, endilla bagan ókkolor mazé dahél goríbou de, جنات تجري من تحتها الأنهار. Ze jonnat ókkolor nise nahár ókkol jari tákibou. يحلون فيها من أساور من ذهب. Aró hé jonnat ókkolor mazé hítararé cúnar háru ókkol fiñdá zaibou, fiñdáibou. ولؤلؤا, ar mutti ókkol. ولباسهم فيها حرير. Ar héçe hítarar libas óibou de hariror, recómor libas ókkol óibou. وهدوا إلى الطيب من القول. Aró hítararé ki gorá zaibou? Taráre hedayot gorá zaibou bála bála koul ókkolor torof, bála bála hotá ókkolor torof. Hítararé rasta dahái diya zaibou, hedayot gorá zaibou. وهدوا إلى صراط الحميد. Ar hítararé aró hedayot gorá zaibou de, zibá ozator sirator torof, ozator sirator torof, zibár bicí tarifor kabel, hámdor kabel, zibár bicí tarif gorá za. Hé Allah subhanahu wa ta'ala híbar sirator torof rasta dahái diya zaibou, hedayot gorá zaibou. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. إن الذين كفروا, hámaha ó manúic, ze manúic ókkolé kufíri gorí diyé, Allar kitaboré, Allar kalame pak, zibár ayat kúli diya, kúla kúla ayat ókkol, e Kurane Karim ibáre ze manúic ókkolé kufíri gorí diyé, ويصدون عن سبيل الله, aró ki gorér? Allar sabil, Allar kitab ibáttun manúic ókkolóre rukér. والمسجد الحرام, ar Mosjide Haramottun rukér. الذي جعلناه للناس سواء, ze Mosjide Haramoré manúic ókkolólla buliyaré Allaye hoódde aññí boraboijjá goijjí, boraboijjá goijjí. Ó báiyain, Allaye eçé linnás hoódde, lil muslimín nohór, lil mu'minín nohór, linnás. Allaye hoódde ze Mosjide Haramoré Añí gorí diyí dé manúic ókkolólla sawa, boraboijja. العاكف فيه والباد. Akif, yaáni héçe rukóiya, Mosjide Haramor mazé, hudude Haramor mazé rukóiya, héçe tágoiya, ar bad, wal bad, ar ziín manúic baáttu aiyér, ítará beggúnolla Allaye hoódde aññí ki goijjí? Boraboijja gorí diyí. ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Ze e Mosjide Haramor mazé ze zulúm goríyaré, zulúmor sáñte elhád goríbolla erada goríbo, Allaye hoódde aññí manúic híinoré bicí dukkór azabor mozaré cokáiyum. Ze zulúmor sáñte elhád goríbolla, yaáni Allar kitabor sáñte Allar loiyaré córik goríbolla, Allar loi kufúri goríbolla ze erada goríbo, Allaye hoódde aññí manúic híinoré bicí dukkór azabor mozaré cokáiyum. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين، وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Allaye hoódde ó októr yad goró, ze októr mazé aññí Ibrahimoré Baitullar zagar mazé aññí thíkana diyí, thíkana diyí, Allaye nize baze, Allaye hoódde ki, aññí Ibrahimoré ze októr mazé Baitullar zagar mazé aññí thíkana diyí, toi thíkana diyaré aññí ki hoiyí, Allaye hoódde aññí hoói diyí, ألا تشرك بي شيئا, añár loiyaré cai'an ó honókiyóre córik nogoijjó. وطهر بيتي للطائفين, ar añár góroré, añár baitoré, añár góroré taifín ókkolólla bóliyaré ki raikkó? Fak goijjó, fak raikkó. وطهر بيتي للطائفين, taifín ókkolólla, tawaf goróiya ókkolólla, Baitullar ziyarot goróiya ókkolólla, añár góroré fak raikkó. والقائمين, ar kaim tágoiya ókkolólla, والركع السجود, ar hé Baitullar mazé rukú sujud goróiya ókkolólla, añár góroré Allaye hoódde ki fak saf raikkó. وأذن في الناس بالحج. Allaye hoódde ar manúic ókkolor mazé elan gorí do, hójor elan gorí do. يأتوك رجالا, manúic ókkol aibó, áñçi áñçiyaré aibó. وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأذن في الناس, Allaye hoódde manúic ókkolor mazé hójor elan gorí do, يأتوك رجالا, ar manúic ókkol de asé áñçi áñçiyaré aibó, وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ar manúic ókkol dur darazottún, manúic ókkol zattú zendilla súwari asé, leça fatala súwari, zattú zendilla súwari ókkol asé, endilla súwari ókkol súwar óiyaré aibó, becá-becí amík zagattún, dur darazottún aibó. Kiyólla aibó de? ليشهدوا منافع لهم. Hítaralla, hítarar manafi ókkol tará mucáhada goríbolla. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Ar Allar namor zikir goríbo. Maalum goijjá, muayyan goijjá din ókkolor mazé, على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Allaye hítararé ze rizikor touror uore an'am ókkol, bahaim, bahimatul an'am ókkol, yáni saitténga januar, ziín Allaye rizikor touror uore diyé, iínor uore Allar nam ókkol zikir goríbolla malum goijjá din ókkolor mazé. Allaye toi baade hoódde ki, "Fakulu minha", hé an'am híinottún tuáñra hoó, "wa at'imul ba'isal faqir", ar zetará muhtaj ókkol asé, búka asé, ar muhtaj asé, itaráre yó hábo. "Summa liyaqdu tafathahum", ar tuáñrar de asé fitin hítara nizor de asé jisimor hosora ókkolore saf gorók. "Wal yufu nuzurahum", ar hítarattún zodi nozor ókkol tákile nozor híinore fura gorók. "Wal yattawwafu bil baitil atiq", ar Baitul Atiq, Baitullah ziyán furana gór, tóile Baitul Atiqor ki gorók? Towaf gorók. "Zalika wa man yu'azzim hurumatillah", yián óiye de ze Allar hurumat ókkolore ze maincé ze honókiye tazim goríbo, "fahuwa khairul lah", yián manúic hítaralla bicí behétor, bicí bálai asé yiánor mazé, "inda rabbihi", Robor hañsé, "wa uhillat lakumul an'am", ar tuáñralla an'am ókkolore hálal gora giyé, "illa ma yutla alaikum", illa ziín tuáñrar uore telawot gora giyé híin no. "Hurrimat alaikum", Allaye de asé hon hon januar Allaye háram goijjé de, Allaye Allar kitabor mazé ziín telawot goijjé híin baade ar uín ki hálal. "Fajtanibur rijsa minal awthan", ar tuáñra ki goró? Hé hotalla woson ókkolor gondegittún tuáñra ijtinab goró, woson ókkolor gondegittún duró ói zogói, ijtinab gorí félo. "Wajtanibu qawlaz zur", ar misá hotá, misá koul, misá hotáttun tuáñra ijtinab goró. Báiyain ókkol, iín óiye de Allar ayator torjuma. Iín óiye de Allar ayator torjuma. Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala Allar kitabore kúli kúliyaré boyan gorér, taáke añára zani loibolla, buzí loibolla, Allar hotá iínoré buzí loi, nizor somajor mazé ze fahecát ókkol asé, ze burai ókkol asé, nizor kolobor mazé ze burai ókkol asé, iínoré eslah gorí loibolla. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolobor eslah goríyaré, buraire sáf goríyaré, somajor mazé, nizor koumor mazé Allar hotá iín bolák goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.